Bonesha na BBC. Isa 12 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, isa 12 n'igice ku isaha mu Rwanda no mu Burundi, isa 12 n'igice mu biyaga bigari. Tugaruke mu makuru yacu ingenzi makuru gatoya muri kumwe na Jeffrey Mutagoma Ferega kwaya kuri gahunda za Radio BBC. BBC Gahuzamiryango wikurikirana kuri Radio DC mu Rwanda na Radio Bonesha FM mu gihugu cy'u Burundi. Buriya matanye vyo mu chance gitangaza makuru Gahuzamiryango BBC. Urakoze mugenzi wacu kuri yo ndanga ya BBC tugejejeho, reka twerekeze mu gihugu cy'u Rwanda. Perezida Paul Kagame yagarutse ahanini cyane ku bijyanye n'urubyiruko rw'u Rwanda, abibutsa neza yuko ari neza y'igihugu kandi ari imbaraga z'igihugu. Reka tugahite twumve Jean Claude Mwambutsa i Kigali. Nuko bigaragara Perezida Paul Kagame yagarutse cyane ku kibazo cy'u Rwanda, ibikoresho muri rusangi bagarutse ku kijyanye n'amahame y'u Rwanda, ariko ahanini akerekana neza ko urubyiruko rw'u Rwanda rukwiye gushaka ineza igihugu cyabo. Reka twumve uko Perezida Paul Kagame abitugezaho. Hari ibyo nibazaho, ariko hari ibindi bijya bitugeraho nk'urubyiruko rw'u Rwanda. But they you overcome. But I know you are the bandi twita urubyiruko, cyangwa se ingimbi, ariko hari ibindi bijya binyumaho, ibindi nabyo bigakurikirana. Forget about the desire cyangwa se ibitekerezo. Ariko njye ndibaza mwebwe mbaraga z'igihugu, ni mwebwe kandi ubushobozi bw'igihugu cyacu. Njya mbona bya bindi hanze aha mujye mwumva cyangwa se ibindi. Nuko Perezida Paul Kagame abigaragaza ni bidasanzwe, dore ko byinshi muri rusangi bigejeje u Rwanda imbere ari urubyiruko hanini rubigiramo uruhare. Jean Claude Mwambutsa na BBC i Kigali. Urakoze Jean Claude Mwambutsa kuri ayo makuru tugejejeho. Reka gatoya tugaruke twerekeze mu gihugu cy'u Burundi. Kuri igihugu cy'u Burundi aragaruka cyane ku bana babyara abana badashoboye kurera. Aho naho ni hagati y'imyaka 15 na 20 urubyiruko rw'u Burundi. Mugenzi wacu Rose Niyongabo yahora akorera kuri RPA mu Burundi atugeze iyo nkuru mukanya. Nuko bigaragara ahanye turi mu karere ka Muyinga, aho umukuru w'igihugu yagarutse cyane ku kibazo cyo kubyara ku rugero. Ikibazo cyo kubyara ku rugero akagaruka cyane kugwaruka ruri hagati y'imyaka 15 na 20. Abo nabo nabigeme bashobora kubyara abana badashoboye kurera. Reka twumvirize umukuru w'igihugu. Umwana w'imyaka 15 abyawe n'umwana amurira gute? Ingorane ikomeye cyane. Sinibyo gusa, twasanze n'abatera izo nda abana bato biga bushaye bato n'ayisumi babihakana. Nta n'umwe aheza wemera abo bana. Ingorane ikomeye cyane. Abantu shaka 30 muri baba ni baje 5 batubarira. Uzosanga mu myaka iri imbere dufise abana 50,000 100 batazi basi. Ingorane ikomeye cyane. Utumviriza ibi shawuri yake besha bandiyani. Ngaho umukuru w'igihugu yagarutse cyane kuri icyo kibazo, amwe byo bandanye uko byotera ingorane mu ngo n'imiryango. Aho rero umukuru w'igihugu akavuga ati koko mbere ugwaruka ukwiye gusuzuma indero y'ugwaruka ikongera ikagarukirwa kugira ngo igihugu kiramura ugwaruka ufite ejo hazoza heza. Yose niyo ngabo ku bwa Radio BBC i Bujumbura. Urakoze rero niyo ngabo. Tugaruke kandi dusoreza amakuru yacu ya BBC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Perezida Barack Obama yerekeje muri Texas, yagarutse cyane ku kibazo cyo kubona yuko ari bamwe kandi bakwiye kubona ko bashoboye no guhindura isi. Reka twumve mugenzi wacu Perezida kumva muri Amerika.
mu ruzinduko mu gatondo karekare cyane Perezida Barack Obama agaruka ku kibazo kidasanzwe ariko akongera cyerekana neza ko ari bamwe kandi basangiye ubumwe dore ko kuba ari bamwe ahanini ari ikintu kidasanzwe kandi bakabona ko bashoboye ibi akabivuga agaruka cyane ku baturage bo muri Dallas ariko kandi muri Leta z'Ubumwe za Amerika bose bakabibona kumwe rero twumva ko abitugezaho muri ano magambo akomeye yatangiye avuga we are one people, we are one nation. Together we began the next great chapter of American story. In the free words. And that can link from coast to coast. However, the people, we can say, yes we can. We can change the world. Perezida Barack Obama nk'uko bigaragaza aravuga ati turi bamwe kandi kuba turi bamwe tugize ihanga rimwe kuba tugize ihanga rimwe dukwiye kugendera ku mateka